Mani hodún mori giyói, háiloi no fari, hodún toziya far, ítarar thiañ foicá accíl né hári loi félaiye, cúna fati accíl né hári loi félaiye, ítarar ekká dekká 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 mura híin mara gólai giyói de bóle. E Ruáingga ókkol gólai giyói de híin, tuáñra honókkan hál goríba, Ruáingga zedún asó, mane dec bidecor mazé báiyain asó. Mane Sanji Farangor fugottú far asé de yían, mane 300-400 asé hoiyé, eçé bóle Taraingor hál asé de, Fuimali Taraingor hálor fuge 4000 lóti óibo hoór, 4000 lóti mane Ruáingga gólai giyé de bóle toziya far diya. Toh mane toziya far ítararé mane Mog bage gír gól di laikké hoór, honó mikká loittó no de bóle, bát fani no der, toziya der. Toh mane ítararé honókkan hál goríba, bidecor mazé zedún báiyain asó, búsni hári mare murar, eçé fugor murar mare gólai giyói hoór. Ó bái, aijja 20 tarikká hóbor. Búsni hári mare giya ba, Taraing hoóde eçé 3-4 házar manúic gólai giyé hoón Mog bagiye. Honó báiyain de, edún mane báiyain asó. Honó guruf or mazé share kiyá no gorór báiyain, tuáñra guná no óibo né, tuáñra edún Ruáingga eçé mari félaidde Mog bagiye. Uáicca, tiráicca zulúm goródde, maiyafuain ókkol loi zaiyóre lep goródde. Mog bagi Taraingor hálor bútore eçé Murung fara ekkán asé de, Murung, Mog fara, Mog, Murung, niye bóle. Eçé gólai giyé hoóde 3-4 házar manúic, kintu búsni hári kintu furat diyé de manúic, furat diyé de. Kintu ki ki ar niya fari, ki ki ítar Mog bagi loi zaiyóre kádai eçé gólai eçé zulúm gorór hoóde. Honó báiyain de, edún báiyain asó, Ruáingga báiyain asó. E Musolmanor Ruáingga iín de toziya far de. Tuáñra honikka guruf or mazé be honikka share dó kiyá no gorór báiyain. Honó guruf or mazé, honó hóbor or mazé ekká gorí tuáñra báiyain de honó bout dhoilla guruf, mane hóboror guruf asé. Hóboror lain asé, iín dile eçé óile tuló no báiyain. Tuáñra engori kiyá no buzó de, edún manúic Ruáingga edún Mog bagi duk didde. Mura bútore gólai ere entú giya ba. Sanji Farang asé de búsni de, Sanji Farangor fugottú faror bútore hodún gólai de hoór. Ruáingga toziya de, 300-400 manúic bóle Ruáingga toziya de. Mog bagi engori zulúm goródde. Honó báiyain de, honó hóbor or mazé iín no tulór ká báiyain. Iín de buat dat gorí no farir. Tuáñra báiyain de edún mane guruf or lain asó, hodún hogiya asó. Ói agagura guruf or mazé tuáñra share gorí do na báiyain. Assalamu alaikum báiyain. Tuáñra honókkan hál goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum. Tuáñra honó báiyain de onno decor mazé zanaiba bóli acá gorí. Edún Taraingor hálor mazé Ruáingga ókkol zulúm goródde Mog bagiye. Loi zaiyóre manúic kádai eçé bútore mura bútore gólai. E hailla 19 tarikká hodún loi giyé hoór, 18 tarikká hodún loi giyé hoór. Mura bútore gólai félaidde Mog bagiye, edún toziya de, tuáñra honó báiyain de, honó guruf or mazé share kiyá no gorór. Edún Ruáingga eçé bútore gólai ere zulúm gorór hoódde no, maa boin zulúm gorór hoódde no, maa boin rep gorór hoódde no. Thiañ foicá hári loi félai, bát fani no de, toziya ma toziya der hoódde duk der. Háiloi no fare, 2 din 3 din uáicca bóle. Dare giya dóilla giyé hoódde, edún neçe dine táke hoódde. Háiloi no fari toziya der Mog bagiye. Ó baade miyo, giya ba, edún military inde gorí duk no de, e Mog bagi duk de Ruáinggare. Assalamu alaikum, honikka mane guruf or mazé tuáñra share goró na. Hári Sanji Farang asé de, Sanji Farangore tu mane Mog bagi hoódde tará bar hoçé hoçé asé, Ruáingga Musolman iín hoçé hoçé asé bóle. Sanji Farangor fugottú far asé de, faror bútore asé bóle 400-500. Mog bagi gólai ere toziya der de, duk der de. Toi baade bóle entú Taraingor hál asé de, Hándong asé de, yá búsni hári, Taraingor Hándong ore eçé hoódde bóle 3-4 házar lóti óibo, Ruáinggare gólai ere toziya di, gíri di ere, gíri dóri ere Mog bagiye beci toziya der hoór. Bát fani no diyóre, ítarare uáicca tiráicca mari félaidde hoódde fúna zar, thiañ foicá cúna fati hári loi félair bóle. Toi mane maiyafuaindóre lep gorér hoór. Toi tuáñra buzí faijjó bóli acá gorí, zedún bidecor mazé báiyain ókkol asó. Búsni dengor hári mare zennán Taraing hoóre hál asé. Hál yíanor mazé bóle gólai félai de 3-4 házar mane Ruáingga gólai félai hoór. Beci toziya der hoór de fúna zar. Fugor hári mare. Toi buzí faijjó bóli acá gorí, Ruáingga honókkan mane añárar zedún mane Ruáingga ókkol mane maramari gorór, fight gorór, zedún mane Ruáingga loi báfor, tuáñra honókkan hál goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum.